Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. J'ai eu le plaisir de recevoir récemment le recueil de Joël Pétillot, Le bal des choses immobiles. Et je rends hommage d'ailleurs à Sylvain Arabeau et aux éditions Alcyone, puisqu'il y a déjà plusieurs auteurs en fait qui sont publiés à ces éditions que j'ai eu le plaisir de lire. Je vous mettrai d'ailleurs les liens dans le descriptif de l'émission. Alors, je pense que je lirai plusieurs fois des textes issus de ce recueil. J'ai beaucoup aimé. Hop, pardon. Emera Esti. L'heure incertaine où l'obscur joue à perdre contre l'aube. Il faut dire pourquoi faire un silence au poteau. Dire la nuit des choses comme une mort dont on s'éveille, le têtu à vivre, et silence glisser dans les champs d'oiseaux. L'aube grosse de tous les crépuscules, la lettre écrite du corps à l'âme. Je sais que de nous deux, c'est toi qui t'enfuiras. Dire l'étoile océan qui marche sur le ciel, masqué de plein jour. Dire le quand même de sa beauté. Dire le poids de l'autrement dans les regards pluriels. Dire enfin cette hors limite de soi comme une répudiation pour trouver, tout au fond, le point exact du reniement. L'aube, cet arrêt du cœur, ce repos, juste une île. Elle n'enfante que la lumière dont elle prend un peu de part. Baiser loup. Prends garde, mes baisers sont des loups. Laisse ta peau ployer sous la morsure. Obéis à mes désordres. Fil. Sur la portée du fil à linge, les habits dansent une valse imperceptible, une petite musique d'ennui. Le jour s'efface, la nuit avance, mais sa lenteur crée l'attente, une minute de temps brisé. Suspendue comme la robe à son fil du temps, voilà à quoi tiennent nos petites vies immenses. File, dis-moi ce que tu trames. D'ici. D'ici je reste et bouge peu. La terre entière respire sous mes pieds. Mes paupières sont volets. C'est ma vie qui dort quand il se ferme. Pourtant, l'éveil est là, entre les cils. Le rêve, ce nomade en immobilité. L'envie, oiseau encagé dont l'espace se perd. Je ne sais pas ce qui me retient de ne plus tenir. Au loin, étouffé de vent, un bruit de gare. Ah oui, j'avais oublié celui-ci. Gadou. Parlons de la pureté des gadous, des rêves en flaques, des ocres irisés aspirés des semelles. Chaque fois, un bruit de succion emporte un peu de terre qui dit qu'on avance. Les pas jouent à imiter un dernier souffle. Un pied peut pleurer quand il porte un corps dont il ne veut pas. Chant cru. Le chant cru de l'échancrure gît d'une épaule l'autre avec le sommeil des caresses, l'oubli, les gouttes déversées d'un toit, l'alcool des diffractions, toutes les transparences et les mains savent dans leurs balais filés,
la fragile éternité de tout ce qui recommence. Sud. Ces moments me reviennent, où l'été tombe comme une pierre. Les arbres dressent leur immobilité souple dans l'absence d'air. Chaque bruit claque, chaque geste épuise. Chaque voix se découpe en syllabes brèves. Les rires portent seuls une énergie nouvelle. Ils se font audibles, joyeux, passeurs. Ils disent les vies, les enfances qui jouent quand même, oublieuses de la brûlure des choses. C'est pour les grands la fatigue. Sur les bords des maisons s'allument de petits nez encrémés de glace, des frappes de plongeon, des sons liquides de tuyaux qui crachent. Là-bas, sous la lumière crue, tremble le sommeil empoussiéré des collines, ces montagnes paresseuses. Il y a trop de temps à voir des arêtes déversant au vertige des sommets. La rocaille au teint franc aime à s'arrondir plutôt que s'élever. De loin en loin, sur le sol, la coque dentelée d'un rêve de cigale, une peau ajourée qui ne bruisse pas. Et pour terminer aujourd'hui, le bal des choses immobiles. La danse pâle des doigts sur les images, la main tendue vers les enfances, l'ombre d'un sourire oublié. Écoutez sur le bruit des pages les instants de plusieurs années, le sursaut des vieilles minutes, papillons transpercés d'aiguilles, le bal des choses immobiles. J'ai pris grand plaisir à ce bal des choses immobiles. Et nous reviendrons danser avec Joël très prochainement dans Bref de Poésie. Je vous souhaite de passer une très belle journée.